Akari ba Mwero Muthanga kuuma wodine ya Muthara, sorry, ni bacumirite kwithondekera barabara bari bongwa. Barabara iria bakwathira ni itwikite mpanga kiri ugendi ntere iu. Noyo mbicha ikujiri kiri akari ba Kamanoro kuuma wodine ya Athwana baria bakuuga ndagacha cia kuuna miuro ntere iu ithuki buru, untu buria ni ugwati bunene kiri aana ba cukuru baria bagwitira ndagachene o iji o ntuku ikauma kenda gukinya cukuru. Ni boritie thirikari ya Ngavana Kawira Mwangaza gutigira MTF ni gukinya maturene ni kenda kubebania na kinyamara kiria bagukurukira kagitene gaka. Ni West bachumiritie kwibithiria ndaracha na barabara iria yakondorerwe irui mburene nthiru, kenda no aana bao boona gukilira bagiita cukuru. Barabara ino yabwithitue mbere ni MCA yetu, lakini thaina iria momoro ine ino irarikwo na mbi na mbi, alafu kwatwika mitaro, kwatwika aana batiumba ukila, kwatwika cukuru ya Kamanoro ingwa. Tutikumakira inya batwi, twana tunini tu turi aa, twana tutiri makakari akang'ite, au kageterete ankwa yakagiria mwera. Uu ndiri umwe ndikulukira arukire ntuku cionthe, mbairite twana mongo, mbitite ija cukuru. Uti wati umba nao ngikia, uu ndi weshima riria nkuuga, bati twakulukire twaringa kura. Na kethira twaringire kura, turenda ututethua na njira iria ibate. Ntuku ingi ndokete rukiri mbitite shughuli ciakwa, ndethire kaana ka nasari kawite ara, kaitite cukuru. Nimbi uu ende na twina ngavana, kethira nanenkanire barabara, ne atubwithirie barabara, yonthe ya kaana kau kawite kithia atia ndakethere, kaana kaka kiumira rwiri. Aturi bao nabo kuuma ntere cia Mwero Muthanga wondine Muthara Tigania East, ibachumiritie kenda kuthikania ndaracha e Mwero Muthanga, nontu baina mathiko ya auke, na uti ngari kana bikibiki yumba ukilira ndarachene ii. Turabangite nende ka twakamata mwiri uu na ituro. Twona nende nontu itutianiri na atongoria, batwika twituria twi twingwa na kwinja kwetu na ngunia ii ka twatethua kinya ni mheshimiwa umwe MCA atutumira ngunia ii, aikwona twina thina nene. Twina cukuru inene secondary, twina primary, ana betu bagura thina ontu rwiko rurite twabakamata miongo. Ekuru betu ri inya baitite kutharimwa, twaira ana mongo, ana bakamatwa inya na itanda nontu bwa thina e njira. Kou ende batu buru tukua ri, turua mheshimiwa, turirikane urute ngui iria twakwere nontu itwakwere ngui. Kinya arimu ba cukuru bongwa mwarimu aitia ngari barabarene a, akiya yukurwa side mirror. Ende ukoria mwarimu atia ngari ya milioni 2 barabarene ri, akaumira kuritana, kana eria mathwania ya ngarine. Community yetu ni kuria thina, na batu tukwangaika, i tukubwithia mwanka utirio, batu tukurira anene bonthe, tukurira mangavana, tukurira bonthe baria bari aa, tukurira ma MP, tukurira everybody, lakini Mwero Muthanga, tukaya kwiruta ria tukabwithia ndaracha yonka, bukerigira kura kinya uu kana uu. Uti kintu ikithuku ya kunyiwa right ciaku. Ucalana nontu bwa right. Ukawa right ciaku, ukomba kwendelea, mwana oku akomba gwita thukuru yei, akwina thukuru ithatu. Lakini ana bakiairawa na mongo loi ri, antu bakilela ti lami iria antu bakulukite ana ibu ciana, ana ba Mwero Muthanga bakiairawa na mongo betite kweria kierio, nontu bwa ndaracha yitite burau. Kwaigua kana igakwairwa mongo getite kubwithia kierio. Wi ngavana, na i kaunti eku, ni ata wigua? Ni ata wigua kwaria mau, utwire nkorone eku ni ata wigua? Ntumwa ya akari ba Kamanoro ki thirikari ya kaunti Meru. Antu baria ona ibo bakaruta ngui nkuruki ya MCA, ngavana itu itukuromba uwe, iyo tubithirie njira ii. Ana batigona witira thukuru, ng'ombe itigona witira, twingo tutigona kurutira biakuria bietu mindene. Ndina makathina kinya kamwe ndene ya twana. Itu kuuma riria twatubithitue njimu, twikuthugangua no tiko kangi kaumba kubithua. Nontu kuuma aria umithura kana riku MTF ni agaruta ngui, ni agarutaniria nio ngui. Tutamiona ndene ya thwana. Na uti kaila kamwe twona ndene ya thwana kabithitue ni MTF. Kou ende ni kaba riria no MCA bari kuo nontu ibaumba kubithia njira ii. Mama abatere kwithira thaa ii akamaimbi twamuthurire na imbi twamwendaira. Na iu yatumire tumwita ngavana. Tutamwita ngavana, eta witwa ngavana kwawe mucii. Twamwita ngavana, atutethia. Na muntu uu, utiro tukatheta na MCA, na utiro tukaumiria wiki MCA maia, nontu itukumia utethia na nkeri. Ende batu muntu uu tukarunua nura, ete MCA thina, mwanka MCA akaremwa ni uturitira ngui. Narua tukiririe ma MCAs betu mbeca, baumbe kwithira baitwilela, na baithe bakithira baina ngui na gitio. Na kethira nabangite kwithira ati MCAs betu bakara thina, batere thina nontu kinya akathurirwa malaika, ugakwithirwa akendelea uu. Kinya akathurirwa bau, utire akabua. Kethira atikwenda ubarukiria ari we wengwa. Neye wengwa etae na ntura kethira akaumba cionthe, na etae barabara ithuki. Kethira ukomba ngavana, itukuromba, eta cionthe, thirunka cionthe, moko tubithirie biria tutumire. Iromba ria akari ba Mwero Muthanga nario no yari, bakiuga batikumenya iri barabara ciao ciakinyirwe i mubango jwa MTF. Nwani ututethia, ukeoka ilela. Nontu nende mbura imwe rioneke ya yure. Na irekia kuura, kinya ngui tukuruta ciara, ikamomoka. Ndenda kuria jeke ngavana wetu tafadhali. Ikura yetu tumaria style na kwenda kuria. Ikura yetu tumatana, enjoy security line. Ni kura yekwa yutuma ethire protected burakari. Eri nkwenda kuuga atiri, itukainya nkoro. Benda tena atongoria baba bari nthi MCAs batuthure kinya bo. Bacalio yawe, bagwatanire kenda common mwananchi atethuka. Turenda kuuria ngavana, mbeca iria kwira aitumaira na ara aita gikundi, aita agaya na mbikibiki. Aria na mbikibiki ikulukira barabarene atia atia? Aria agaya na ng'ombe ikulukira atia atia? Twiromba ngavana aumbe kwithira akilela community buria ikari, akauragia MCA buria gukwendelea Muthara ward kana ki ward ingi, anji yo aita Kawira, thaia tumea ndaraca bu ikari. No mbicha akaithirwa nio. Lakini MCA na kumenya thina iri au. Riria akeaga Kawira, akeete ane ng'ombe na ara kuntu gutina thina, atibia akaithira atusaidie tu community. Ng'ombe irita, irikua, kana ite iri muinya kurerwa, ithire. Lakini barabara iria yake yatwithire barabara ii, tutirigania ng'ombe iu, tukamenya na kuruta ngui. Kiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.